Atongeria ba kindini kanisene ya PCEA Ebenezer amwe na atongeria ba gisiasa ni booritie akuru gucokethia micii na gwita na mbere gutongeria na kugwatira nja ciao. Ni kiri rwaria rwa akuru kwaraniria ta akuru, na aria baugite babaingi ni barekeretie nja ciao na gutigira ekuru utongeria, untu buria bumeneretue anene. Mubunge wa Mara Kareke Mbiuki uria ugukari kiuthuranone giki nooritie arume guciukiria na kinya kugwatira kaana ga kaiji karia gakwoneka kuuriria. Martin Mugambi na akurikithia. Giki gikaro gia antu arume bonthe ba kanicha ya PCEA Ebenezer nteere cia Kairuni wandi ya Chogoria kiri gicigo mbunge kia Mara, kenda gucokaniria kanyua kumenya aria baterere na gucokia ruuji mukaro. An iron sharpen an iron, so man sharpen a man. Nibu tukwenda kurutha, nigetha twone maundu monthe ni magira ma arume. Buria babati kwithirwa be mbere ki mauntu monthe ma maendeleo, kumenyera micii, kwona kanitha ni riite wega, na bururi ni riite wega. Kuringana na arume baba gikaroni giki kiria gitirari na muntu muka no umwe, antu arume baingi beriganirue na guta micii na ekuru kubakarira na kuthukia twanya turia turi twao kiri matura. Tutigatigire agekuru betu ngugi cia kurera aana, cia gucua na kadhalika, na tukina tuka twi very busy kaja ga family. Kwogu kinya korwo ni tukuruta ngugi utuku na muthenya cia gucua, still twambe tuhakikisha tugucoka micii gwitu, tukumba gucokanira micii yetu, aana ni bakutumenya, batwona, bakona, ya, ndadi ya kwija. What prompted us twiciria bubu ni ati arume ni maugite makiura kanithani, matikwonekana thiini wa kanitha, matikwonekana thiini wa micemanio ya macukuru, na other social event iria irabatara arume matikwoneka. Tureciria we can meet them separately, na kwi thaa cia kiogoro, na nigetha tuumba kumariria, tugota kumareta hamwe. Ari ogo mubunge Kareke Mbiuki, antu arume baba baugite antu arume baingi ibagwitia kana gukua na mpwi bakiringithanua na ekuru, na untu bubu bugekira antu arume bara baingi uguaya. Tutikwenda gukinya point iria twegwire kwa ina Men Association ya kumba kuuga twandi gwikomboa ki buria twikirwe nkono ni agekuru betu, lakini thaa iria ugatwika absent, riu agekuru betu niko batwikaga ndio baba na mama. Kwogu ni untu mwega sana antu gucemiranagia arume, nontu riria tene kwari na gaaru, kwari na ciarago, kuria arume bacemanagia be amwe bakarirwe ni antu baria bakuru, na riu mauntu mau nimo tukwenda gucokia, nontu kanitha iyo nikenda ithondeke antu batwike antu. Gikaroni giki gia antu arume baba baugite kaana gakaiji ikainyirikite na kubotwa nkuruki gakiringithanua na gakari, na kwogu ikiri bo gutigira kaana gakaiji gatikwinyirua na gakumba gukaukirua. Ni tontu arume baingi bakumba gwicokaniriria na kuthoma na kumenya nkuruki, especially the young people, gwithirwa be amwe na akuru na middle age men, na bakumba kuthoma mauntu maingi mono. Na itukwenda ona tukithii holiday iu ingi ya December, tumbe kubethurania o kairi. Tumba kubatara ta aciari mao, ta akuru, maomba gwikara na mikarire miega ya kiungai, na nigetha mavota gukinyia miaka iria yagirire. Koguo we are trying our level best as PCEA Church kwona ati ni twakuria tuhii twetu, twana twetu twa tuhiji, na nigetha tuumba gwikara wega na njira yagirire. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.